ni deng dong kang hun si ni phanang pichot mana lason kang hun ke ni kaya long ke nang ni nang phan kai ding pia phan si nang ti hoklo bonta pinyar ni ki nang phan ning nang chitina kason sitame nang ni phan kang hun do pu nang chikrong bor i pen ni ning thin ni mekrin ke nang pobu thek chitlo nang ni phan ning kang sam si nang ka chikak lo bu nang ni phan ke to choklo pini pen ke kaya tuwar chidam rep na bye so just my ex girlfriend cô son si nang si